gama day imito salad. So naa na tay imito diri. Nagpapalit ko ni mamay og ice ug gatas ug Hansel crackers kay mao ni isagol sa kaimito salad. Naa na pud sudlanan karon. So ato nang sugdan ang pag-abli sa kaimito, atong ibutang sa sudlanan. Kay karon taod-taod ato ni silang i-mix-mix tanan. So ani nalingaw ko ani nagtanaw o kay pution color sa kaimito. So karon magbutang nata sa gatas. So ako nagipaablihan ni mamay unya karon ako ang giho diri kay para tamis ato ang kaimito salad. Tangan ako condense. So ako na silang gihurot diri kay para lamian. Moangay baya ta og tamis mga bata, no? Mauni. Karon ako nang butangan og Hansel crackers. Kay lamian man og naay Hansel crackers para makabusog ato ang salad food. Mauni makadaog lami ang Hansel crackers. Kanang parat-parat. Butangan po na to og tubig. So para daghan ta og magama, so atong daghanon og tubig. Kay gihurot man nato ang isa ka latang gatas, so tamis man ni kaayo man butangan og daghan tubig. Ya ato ni siyang i-mix. Nya butangan po na to og ice, no? Kay para bugnaw. Pinalit din ako ni sa silingan na mo na ay tindahan ila at Lisil. Duha ka buok ako ang gipapalit ni mamay kay para bugnaw gyud ang kaimito salad kay ko ibutang sa ref dogay man mo bugnaw. Mix mix mix, mix mix mix, mix mix mix. Lami kaayo ang salad. Yummy, yummy, yummy. Maon ni amo ang salad. Salami kaayo. Milky milky maura to. Bye.